Magavana atatũ ma kaunti sya Ũkamba ala nĩ Mutula Kilonzo Junior wa kaunti ya Makueni, Wavinya Ndeti wa kaunti ya Masaku na Ndakĩtalĩ Julius Makao Malombe wa kaunti ya Kitui nĩmatwaĩĩsye syĩkalo kũneenanĩsya maendeeo ma kaunti ii syĩ itatũ sya Ũkamba ungu wa mwavulĩ wa SEKEB, kĩkalo kĩla kĩtwaĩwe ovisinĩ wa White House wa gavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti, vala maũneenanĩasya maũndũ me kĩvathũkany'o ma maendeeo ma kũtethya ene nthĩ ma kaunti ii syĩ itatũ sya Ũkamba. Maũndũ aa nĩ vamwe na kwĩvo kwaĩlw'a kwa myako na malelũ kana infrastructure, wosania wa koti na ũalyũku wa nzeve. Dan Mwongela ena maũvoo asu kwa ũliku. Nthĩnĩ wa ũneeni wa vamwe magavana atatũ, ĩtina wa kĩkalo kyu kĩla kyatwaiwe ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, ungu wa nzama yĩ mwanya ya SEKEB, nĩmenda silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla kwa mũvea wĩ mwanya wa wai wa inandũ kwongeleela inandũ ila ivathĩawa kaunti ithi syĩ itatũ nĩ kenda kwaĩlya mawalany'o ma maendeeo kauntinĩ ithi. CRA must acknowledge that funds must follow functions, and that is the revenue sharing formula, and that the revenue sharing formula must take into consideration the additional risks and pressures on the healthcare that the bloc faces owing to the accidents occurring on the transnational Nairobi-Mombasa highway. Further, we resolve to lobby members of the National Assembly and senators from the SEKEB bloc to join us to defend devolution and champion the SEKEB position when the CRA revenue sharing formula is tabled in Parliament. We note with concern the lack of data on water scarcity from the Kenya National Bureau of Statistics. We hold the position that water scarcity must be included as a parameter for determining revenue allocation among the counties. Kũkonia ũkũno ũla umanĩte na mbua mbingĩ ĩla yĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya na kauntinĩ ino itatũ sya Ũkamba, vala ene nthĩ aingĩ malasimĩkĩte kũthama mawĩkalonĩ moo na angĩ makasya thayũ. Yu magavana nĩmakũlya ene nthĩ kauntinĩ ino itatũ mesũvĩane mũno mũno na mĩisyo ĩla ĩtonya kumana na mbua ĩsu, mayenda silikalĩ ya katĩ yongelange ũtethyo ũla ĩkũnengane wa kũtetheesya andũ asu. We note that the Kenya Meteorological Department has warned Kenyans to brace for more torrential rains. We urge residents of the three counties living in low-lying areas to move to higher grounds as soon as possible. Residents are also advised not to drive in heavy rains and avoid sheltering under trees to avoid lightning strikes. We request the national government, other persons and organizations of goodwill to come to our aid and help in rescuing efforts and resettlement. Ĩũlũ wa kwaĩlya kwa maũndũ ma malelũ na myako kauntinĩ ithi itatũ sya Ũkamba, kana infrastructure, kwa vamwe magavana nĩmakũlya vethĩwa na ngwatanĩo, o ĩngĩ mayenda na maũndũ ma ũalyũku wa nzeve, namo mathĩnĩkĩwa na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana nĩ kenda kwaĩlya mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ithi itatũ ya Masaku, Kitui na Makueni. While each county is responsible for the development of their respective road network, where there is need for construction of bridges to improve connectivity, the counties will jointly budget for the exercise. We will continue lobbying the national government to support infrastructural projects in the SEKEB region so as to unlock the huge potential of the three counties. With respect to climate change, environment and natural resources, ladies and gentlemen, climate change affects the entire planet, and its effects are only too familiar with us, with the latest being flooding in many parts of the world. Other effects of climate change include drought and extreme weather. As leaders, we must take action to mitigate the effects of climate change. The three counties of Kitui, Machakos and Makueni, working with the national government agencies, are in the process of effecting measures to address such challenges. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mwakonĩ wa White House kauntinĩ ya Masakũ.